Yoo, assalamu alaikum. N baadiŋ forumunkoolu, Yanks Dabo fo WCR. Ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. Bari n be jayiloo foloo dii la Maarii Mansa Tallaa la. N be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Komi ali ye a loŋ ɲaamiŋ, selectionoo saayiŋ a keta le, anduŋ Ala la deemaaroo kaŋ, Ala la kiitiyo kaŋ, UDP naata nte le nominate ka ke candidateo ti miŋ be loo la UDP tooyaa la n na West Coast Regionoo la chairmanship electionoo to, miŋ be naa la May karoo 23rd. So, atolu miŋ bee be forumoo to, aniŋ moolu minnu bee ye duwaa ke, moo jamaa ye duwaa ke minnu maŋ tara forumoo to. Wallahi, ŋa mooroolu soto minnu ye a loŋ, nene niŋ i maŋ ɲoo je, niŋ i maŋ ɲoo loŋ, bari kanoo kaŋ i dunta, i ye Alkuraanoolu karaŋ, i ye hikimoolu fo n ye le, i ye a karaŋ siiɲaa jelu le. N be wolu bee tentu la, n be i jayi la. Bayiri i la duwaalu, Ala ye i la duwaalu jaabi le. Ala naata tombondiroo ɲiŋ, a naata a kerekere a dii n na. N be moolu fanaŋ, n be UDP la National Executive fanaŋ tentu la, n be i jayi la. I ye, tubaaboolu ka miŋ fo trust aniŋ confidence, i ye miŋ soto n na karoo la. Fo miŋ ye a tinna kabiriŋ i ko kartoo ye fayi, i naata kartoo fayi nte ye puru ŋa ke West Coast UDP la tombondirimoo ti miŋ be loo la West Coast. Ŋa i tentu wo to, ŋa i jayi, i ye wo jikoo miŋ soto n na kuwo to, aniŋ hamoo i ye miŋ soto n na kuwo to, aniŋ lannoo i ye miŋ soto n na kuwo to, ko niŋ n taata West Coast la chairman fenkoo to, n be dookuwo ke la a ɲaama le UDP tooyaa la, n be UDP la siŋo noolu taa la. N be UDP la party leader, Alhaji Lawyer Ousainou, ANM Ousainou Darboe. N be a tentu la, n be a jayi la, a la noomalankoo Aji Yam Seck, n be a tentu la, n be a jayi la. The selection committee la chairmanoo Aja Yamundaw Yabo, n be a tentu la, n be a jayi la. Alhaji S Darboe, n be i tentu la, n be i jayi la. Meŋ wo meŋ be nuŋ selection committee, regional chairmanolu minnu be national executive o kono, ŋa i bee tentu, ŋa i jayi. Niŋ wo bota jee, ŋa moolu fanaŋ tentu, ŋa i jayi, minnu loota n fee electionoo ɲiŋ to, minnu fanaŋ ye palaasoo ɲiŋ ɲini. Palaasoo ɲiŋ, moo 10 teŋ bee le taata ɲinindiroo la jee. A munta bee ye ɲinindiroo ke, bari palaasoo ɲiŋ moo kiliŋ doroŋ ne be a soto la. Ala naata n to wo kerekere ntolu ye, ŋa Ala tentu wo la. Bari ŋa i fanaŋ tentu, bayiri kuwo bee taata niŋ buuɲaa le kaŋ, aniŋ horomoo. Anduŋ, n si a fo ko malla moo si a fo moo fisamanteyaata moo ti jee. Bari moo wo moo loota i bee mu moo, i ka miŋ fo tubaakaŋo to, moo competent ŋolu le mu i ti. Anduŋ nte faŋo ye ɲiŋ fo nuŋ ko moo wo moo gaɲeeta wolu kono, including myself, moo wo moo gaɲeeta n kono nuŋ, wo le be beteyaa la Sirifo Sonko ti. Anduŋ wo be miŋ ke la West Coast, wo le be tambi la Sirifo Sonko ye miŋ ke ɲiŋ sanji 4 miŋ tambita. Anduŋ, ŋa wo laahidoo taa, komi a naata ntolu yaa ɲaamiŋ, niŋ kartoo fayita n ye, ntolu le la dookuwo be seneyaa la Sirifo Sonko ti baake faŋ. N be muru na ɲiŋ audio jamfata, n si naa audio doo to, ŋa continuendi wo to. So, n baadiŋolu, nte le mu Yanks Darboe, wo Yankuba Darboe, UDP ye miŋ tomboŋ puru ka loo West Coast la chairmanship, chairman yaa la. So, ɲiŋ ne n be ɲiŋ ne ke la last message o ti tule, bii tiloo la, December karoo tili 25, Christmas Day. Ka ali bee tentu, ka ali jayi, moolu minnu ye a loŋ ko i be Christmas o celebrate kaŋ, ka i la ka i kidimandi Christmasoo fee, ka i wish Merry Christmas la. Ali be daa wo daa, have a wonderful day today. Have a great day. A joyous Christmas. N na forumoo moolu, minnu be n na forumoolu to, ŋa i fanaŋ bee tentu, ŋa i jayi, moolu minnu meeta duwaa la, bituŋ Ala ye ali la duwaa jaabi, ŋa Ala tentu, ŋa a jayi wo to. Moo doolu minnu fanaŋ maŋ tara forumoolu to, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, minnu ye a loŋ i ye n kumandi, ko i maŋ n loŋ, i nene maŋ n je, bari n na kuwo buuɲaata i la, i ye Alkuraanoolu karaŋ, i ye kuu jamaalu ke, ŋa i bee tentu, ŋa i jayi, n si a fo i ye alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ye duwaalu bee jaabi. Bari ɲiŋ doŋ mu first one olu ti, second one o bi naa la, n si a fo ɲiŋ koleyaata baake bayiri ɲiŋ moo siyaata. Moo miŋ competitionoo keta, a taata fo moo 15, anduŋ a moo bee mu party diŋolu le ti, i moo bee mu partiyo diŋ kummaariŋolu le ti. So woto koleyaata baake le, partiyo kaŋ a koleyaata moo bee kaŋ. Bari ɲiŋ doŋ miŋ ka naa, wo fanaŋ mu, wo le mu final straw ti. So n ɲanta a kata la, n be a kata la le ŋa futa moolu bee la, n si futa noo daa wo daa n be futa la jee le, n be a kata la fanaŋ n maŋ futa noo daa wo daa, moolu mennu si futa noo n ye jee, wolu fanaŋ ye futa n ye jee. N bee ŋa a ke moo bee la kuwo ti, because niŋ a nafaa naata, a be n bee le deemaa la. Wo le mu kuwo ti, n lafita miŋ fo la. A munta i ye a je le, n be story niŋ fo la le, janniŋ n ka naa ɲiŋ to, n na dindiŋolu le n kumandi naŋ, n be Angleterre, i ko n ye ko i ɲanta naa la le Loo Area Council. Because ŋa ɲiŋ ne je ko, ntolu fondinkewolu dindiŋolu kono, n maŋ fondinkewo je miŋ ye a loŋ ko a si UDP la partiyo keebaalu jikindi noo, a ye i laahidindi noo, a ye i la jikoo taa, fo i ye a elect, a ye ke i la chairmanoo ti West Coast. I ko ɲiŋ duŋ jikita, niŋ ŋa ite ɲoŋ fondinkee soto jee, i be dookuwo miŋ ke la, a be beteyaa la. N ko i ye ko atolu ka kuma le fo jaŋ de. Nte be jaŋ daamiŋ deŋ, ŋa wo bee bula ŋa naa naŋ jaŋ ne, i ko n ye hani fo i si wo le ke doroŋ, because miŋ keta, ntolu ka kodindiŋo miŋ soto Brikama, ɲinnu miŋ ka tara jaŋ, i buka a dundi n na siloolu to, i buka a dundi n na feŋ to, i dammaalu le ka a domo, i be bunjaŋolu le fayi dulaalu bee to. Ntolu be bataariŋ. I ko n ye bari niŋ i naata, wo fendiŋo hani niŋ a tara a ka futa moolu le la, fuwaaroolu niŋ doobaalu le la, minnu ye a loŋ ko i maŋ feŋ soto a ka i nafaa. I ka bula motoolu le, i ka taa noo i la dookuu dulaa. N na moto tiyolu minnu ye a loŋ ko i ka tara riŋaŋo la, i ka i la motoolu tiɲaa, walla motoolu buka tiɲaa noo, i ka kodindiŋo miŋ be dundi fiitaaleyaa, wo buka duŋ noo fiitaaleyaa, fo a ka duŋ i la poosoolu kono. I ko n ye wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ a nafaa warata. Kabiriŋ i ye wo fo, ŋa wo kuwo to miira baake, ŋa a je ko a jarita kuwo bee la, puru ka naa ka loo, ka keloo ke, ka make sure, kodi wo kodi ka naa West Coast, moo kiliŋ kana a tilimbaliyaa, a diyaata a ɲaama, a ke wo ɲaama. Bari ŋa a dundi kuu to miŋ ye a loŋ ko a be moo bee nafaa noo la community to, lampoolu si soto noo, ŋa Brikama faramansandiyandi, wo le mu n na capitaloo ti West Coast. Niŋ i ye a jiibee nuŋ foloo, Brikama faramansanta baake le, bii Brikama le taata kooma feŋo bee ti. Programme buka ke noo West Coast, dulaa ti jaŋ i si kuu ke noo daamiŋ, youthsoolu minnu bee be West Coast, there is no youth center. A balafaa warata, a niŋ kuyaa warata, a niŋ tooroo warata. So wo le ye a tinna n ko, ŋa naa naŋ, ŋa kuwo bee ke, ŋa keloo ke, ŋa make sure West Coast ye taa ɲaato. Duŋ niŋ Ala sonta, n be wo le ke la. Ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, ala baraka baake. N si a fo ɲaadii, saayiŋ ne, n bota kele doo kono, bari n ka naa miŋ kono, wo le faŋo be koleyaa la. Ali n bee n paree, nte ŋa daalaa siti le n pareeta, anduŋ ŋa ali laahidi, niŋ ali ye support dii n na, ŋa dookuwolu, ŋa laahidoolu minnu taa, i bee be timba la. Ala baraka baake. Ok, ɲiŋ ne mu audio sabanjaŋo ti. Bii tubaabu karoo, December karoo tili 25, Christmas Day, 2022. Komi ŋa a dati ɲaamiŋ, ka naa naŋ ka moolu tentu ka i jayi, miŋ be ko n na UDP executive moolu, i ye lannoo niŋ jikoo miŋ soto puru ka n ke tombondiri moo ti miŋ be loo la patiyo tooyaa la West Coast tundoo to, chairmanship electionoo miŋ ka naa. N si a fo, m be miŋ fo kaŋ messageolu to, m be kumoo miŋ fo kaŋ nuŋ audio fulanjaŋo to, wo le mu ɲiŋ ti ko NPP-nkoolu minnu be taa kaŋ rawunoo la. I ka a fo moolu ye ko a tondi le faŋ, niŋ ali ye Yanks Darboe londi, IEC te soŋ na a ye taa, dunta jana, fintita jana. Komi ŋa miŋ fo ali ye, feŋ te luwaa bukoo to, Gambia la luwaa bukoo to, miŋ ye nte bali ka loo. Anduŋ ali ɲanta wo loŋ na le. Anduŋ niŋ meŋ wo meŋ ka ali ye ko IEC be nte bali noo la, i ka faniyaa le fo wolu ye. Niŋ IEC faŋo le ka wo fo ali ye, ali a fo IEC ye nte ko i be faniyaa le la, woto wo nteŋ tooɲaa ti. I maŋ wo semboo soto, nduŋ i te a ke noo la. IEC buka moo bali noo IEC faŋo la IEC-yaa la. IEC ka moo bali le niŋ luwaa ye miŋ safee, wo le ye i muta. I ka i bali noo wo le to. Ɲanta wo to loŋ na baake le, luwaa le ɲanta a safee la, parliament ye a pass, a ye ke luwaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ ko, niŋ i keta teŋ, i keta teŋ, i keta teŋ, niŋ luwaa ye i muta ɲiŋ teŋ na, wo tumoo le i ɲanta feŋ ke la. Saayiŋ Local Government Act, wo ye miŋ fo, wo is very clear. A ko niŋ a maarii be public office, a ye suuɲaaroo ke, walla a ye violent fenkoo ke, none of that. Moo nene te a fo la wo apply ta nte la case to. N nene maŋ convict by any court. N nene maŋ kiitiyo ke. N na duniyaa baluwo faŋo kono, n nene maŋ kiitiyo le ke, n niŋ moo ye kiitiyo ke, a ye n buutee. Nduŋ niŋ Ala sonta, Barrow la mansakundaa, wolu niŋ nte, niŋ nte te kiitiyo ke la, i ye n noo wo to. Because nte le ŋa luwaa loŋ ɲinnu ti, i maŋ luwaa loŋ nte ti. Niŋ i ko i ye nte buutee daa wo daa luwaa la, a loŋ ko i maŋ tooɲaa taamandi jee, faniyaa le taamandi jee. Because nte kuu wo kuu niŋ m be a ke la, n ka a niŋ luwaa le taa. 3 years wo, niŋ i ye a je m maŋ kuu ke noo moo la jee, nte le mu i la lawyer ti nuŋ. Kuu wo kuu, moo siyaata ɲaa wo ɲaa, keta ɲaa wo ɲaa, nte le ka a fo i ye ali kana ɲiŋ ke, ali ɲiŋ ke, ali kana ɲiŋ ke. Because niŋ ali ye ɲiŋ ke, a niŋ luwaa te taa la. Fo n taata jee, kuwo bee fene maŋ boyindi noo moo kaŋ nuŋ. A keta wo le ɲaama. So, i ka miŋ wo miŋ fo ali ye, moolu minnu faŋo ka naa, i ka a fo ali ye ko luwaa be ɲiŋ baŋ ne, a fo i ye nte le ŋa luwaa loŋ i ti, nte mu lawyer le ti, n duŋ maŋ ke lawyer ti jaŋ dammaa, m mu lawyer le ti Angleterre. Moo kana sila wo la, ali kana i miira sila la wo la. Ŋa a miira doo fanaŋ naata ko a ye a moyi doolu la, NPP-nkoolu le, wolu be a fo kaŋ ko Yanks Darboe wayoo le ka a boyi. Bari i ye a loŋ wo, wo mu politique diyaamoo le ti, i ye a je le. So, n te wo boyindi noo la, itelu la president wayoo ka wo boyi le anyway. So, wo moo kana worry wo la. Bari miŋ mu kuwo tanna fuloo ti, n baadiŋolu, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ electionoo miŋ ka naa kummaayaata baake le, puru ŋa West Coast dadaa. Kodindiŋ wo kodindiŋ ka duŋ West Coast, a ye taa into good use, n na siloolu ye concrete, ɲiŋ jiyolu minnu ka n banandi samaa kono, wolu ye taa, jii minnu ye a loŋ ko i maŋ jiyolu soto i la maafaŋolu la boreholeolu, ŋa i maakoyi i ye boreholeolu soto, i ye jiyolu soto. Marisee kuwo be mennu batandi kaŋ, ŋa i maakoyi i ye marisewo soto. Fiirilaalu minnu be marisee kono, dulaa kuwo ye batandi, waraŋ maabori dulaa ye batandi, ŋa i maakoyi wo to. Street lightolu maŋ tara daamiŋ, ŋa i maakoyi i ye wo to soto. Siloolu minnu maŋ dadaa, ŋa i maakoyi ŋa wo siloolu dadaa. Bunkuwolu minnu batandi, ŋa i maakoyi ŋa bunkuwolu sooneyandi. Fondinkewolu minnu ye a loŋ dookuu kuwo ye batandi, ŋa i maakoyi ŋa dookuu kuwolu create i ye. Mansakundaa baa, wo feelita le. Mansakundaariŋo saayiŋ, n jikoo si tara noo wo doroŋ ne to. Anduŋ, n jikita na n ye karitewo fayi ntolu ye, m be wolu to, m be deemaa noo la wo to. So, n lafita wo le fo la ali ye, a munta message ɲiŋ m be a dandi la jaŋ bayiri a jamfata, bari m be ali bee tentu la, m be ali jayi la. M batu ŋa naa message doo to ŋa jayiroo futandi forumoo moolu la, minnu meeta duwaa ke kaŋ fanaŋ. Ala baraka baake. Yoo, n fele murunta naŋ kotenke, ɲiŋ ne mu audio number 2 ti. Christmas Day, wo le mu December karoo tili 25, bii tiloo la, puru ka komiŋ ŋa audio foloo miŋ dati ka moolu tentu, ka UDP la alifaalu tentu, ɲaatonkoolu tentu, i ye jikoo niŋ lannoo miŋ soto n na karoo la, puru ka karitewo dii n na, ka n kerekere, ka n tomboŋ, puru ka loo UDP la tombondiri candidateoo to miŋ be loo la, miŋ be daalaa siti la, ka loo UDP tooyaa la, West Coast Region la chairmanship electionoo miŋ ka naa. Anduŋ n si a fo ali ye, n baadiŋolu, Ŋa n na daalaa siti le saayiŋ, moo wo moo be West Coast, ŋa a kata ŋa futa i bee la. Niŋ n niŋ miŋ ye beŋ, niŋ n niŋ moo wo moo benta wo fenkoo, Seebutu moolu la karoo la, i ka a fo miŋ ye MPP, ŋa i ɲika fo santo, ŋa i joloŋ, ŋa i busulundi bankoo kaŋ. Ŋa a miira n se wo ke noo le, anduŋ n jikita n be wo ke la le, inshallah. Niŋ ŋa a kata, moolu minnu be West Coast, ŋa i konoto diyaa, n be wo ke noo la. Bari a munta NPP, i silanta le fo labaŋo, i fo kumoo faŋo bota i koto. I ka taa saatewo kono, i ka a fo moolu ye ko, atolu ye ɲiŋ miŋ londi Yankuba Dabo, wo maŋ qualify, niŋ a taata IEC be a bali la le a te loo la. M batu ŋa ɲiŋ dulaa koyindi ali la de. Feŋ te ɲiŋ bankoo la luwaa to miŋ ye nte bali ka loo ciyamaaniyaa la West Coast. Anduŋ, ali se kuu kiliŋ loŋ, nte mu lawyer le ti, nduŋ m maŋ ke lawyer ti jaŋ dammaa, m mu lawyer le ti Angleterre. Luwaa la kuu maŋ fili nte la de. Luwaa ye meŋ safee, ŋa wo loŋ ne, miŋ be safeeriŋ, ŋa a karaŋ ne, ŋa a muumee loŋ, anduŋ ŋa a loŋ ne feŋ ne te ɲiŋ na luwaa kono miŋ ye nte bali ka loo chairmanship electiono la in May. Niŋ a feŋo be ke la, a be ke la ɲaato le to, bari bii nteŋ. Wo feŋo te jee. A te luwaa kono. Niŋ meŋ wo meŋ maŋ laa, i taa i ye luwaa ɲiŋ karaŋ. IEC maŋ ke luwaa ti. IEC mu institution le ti, luwaa ye miŋ londi, luwaa ye a fo a ye a ɲanta taama la ɲaamiŋ. Niŋ kiitiyo, niŋ luwaa ɲanta apply la, wo nteŋ IEC ti. IEC ka luwaa bukoo le karaŋ. I ye a jiibee fo luwaa ye miŋ fo, a ye i maa le baŋ fo a ye i maŋ i maa. N se kuu kiliŋ koyindi ali la. Luwaa buŋ nene maŋ nte convict. Luwaa buŋ nene maŋ nte muta kiitiyo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali se wo loŋ a ye koyi ali la fere. Angleterre luwaa buŋ maŋ n muta, Gambia luwaa buŋ maŋ n muta. 3 years o, i ye permitoolu dii n na, n protesta, i ɲapita n kaŋ, i ye moolu muta, i ye i la tajinteyaa niŋ tilimbaliyaa niŋ kukuruŋyaa ke, i ye n samba, i ye n sende prisonoo kono fo kari saba, fo a tondi le faŋ, tili 13 m be Mile 2 prison. Kabiriŋ n taata kiitiyo la, ntolu ye a loŋ, kabiriŋ beginning feŋ te i bulu, feŋ te kuu too daa fo foɲokenseŋ. Kabiriŋ i taata, ŋa kiitiyo dati, i ye a je luŋ meŋ ko m be buutee la luŋ meŋ kiitii buŋo to, i ye i la case ɲiŋ murundi, i ko moolu ye, haa, kuwo bee banta le, ali fintee. Kabiriŋ n fintita, i ɲapita moolu kaŋ kotenke, i ye n samba kiitiyo la kotenke. The same thing, i faŋo la poliisoolu ka miŋ fo kiliŋo to, i ye wuliyaa saata, i murunta, i naata i ye wuliyaa doo saata. I ka kumoolu miŋ faŋo fo, i faŋ ye a loŋ tooɲaa te jee, itolu faŋo naata muru, i ko i ye wo case tolu drop. I ko, i naata muru, i ko i ye case doo le fee naŋ, i ko nte ŋa joojoolu le neŋ, i ko nte ko Barrow mu dictator ti, nte ko Barrow mu stupid le, nte ko Barrow mu fenkoo ti, i ye wo samba naŋ kiitiyo la. Bari wo fanaŋ, feŋ te i daa fo foɲo. Pa Nderry Mbai la Freedom newspaper ye miŋ safee, i taata i ye wo le fee naŋ, i ko nte ye wo le fo. Saayiŋ nte ŋa miŋ fo, wo be video bala. Ite be wo video fee la naŋ, i maŋ video la transcript fee naŋ. Ite ko ite naa wo kiitiyo la, ite ye wo kiitiyo win. Judge wo judge ye wo winindi, wo i se a loŋ ko wo judge le unfair to anybody. A kiitiyo sanji fula niŋ feŋ, i maŋ a baŋ noo, i maŋ feŋ ke noo, i be siiriŋ a kaŋ. Nte ŋa i fili jaŋ, n taata Angleterre n naata. So, moolu minnu ka taa rawunoo la, i be a fo la ali ye Yankuba Dabo te qualify la, a maŋ feŋ ke. Ali a fo i ye a yitandi. Convictiono keta mintoo le, ka a fo ko Yanks Dabo ye a convict le, a maŋ qualify. Tooɲaa te a kono, i ka ali silandi le, moo kana sila. Niŋ moo miŋ ye nte loŋ, i ɲanta a loŋ na nte le ŋa luwaa loŋ, wo moolu minnu bee ka naa ali yaa ka kumoo fo ali ye. Nte le ŋa i bee luwaa loŋ i bee ti. Nte ŋa a karaŋ Angleterre le, a koyita m ma fere. Ŋa a dookuu je, n keta lawyer ti tubaaboolu faŋo yaa. Minnu ye itolu la luwaa safee, itolu ka luwaa miŋ faŋo fenke teŋ. Wolu le ye itolu karandi luwaa faŋo ka safee ɲaamiŋ. So, n lafita woto ye koyi ali la baake. Moo kana i hakkili, i miira woto faŋ na. Wo maŋ ke atolu la miira kuwo ti, wo mu ntelu la miira kuwo ti. Niŋ itolu ka wo fo, i ye naa naŋ wo luŋ, i ye a yitandi n na luwaa buku jumaa le ye wo fo, a be koyi la jaŋ. Kaatu Local Government Act ye miŋ fo, wo clearta le. A ko i ye moo miŋ convict, while a be public office for fraud, Nte nene maŋ public office muta jaŋ. Sako moo se n convict for fraud in public office.